Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Mari kita mulai pengajian pada malam hari ini dengan bersama-sama membacakan Ummul Kitab ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi abai wa ikhwani minal anbiya wal mursalin wa syuhada wa salihin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa ila arwahi jami'il ulama ila amilin wal qurra'il mukhlisin wal muhaddithin wal mufassirin wa khususan la ruhi muallifi hadal kitab al-imam Abdullah Tafadhal wal Imam Ibnu Hajar al-Haytami wa nafa'ana Allahu bihima wa bi'ulumihima wa 'ada 'alaina min barakatihima wa anwarihima wa asrarihima bid-dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa nasta'in ihdinas siratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Masih meneruskan pasal rukun sholat mayit. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yusannu qala al-muallifu wa yusannu lan disunake apa rafu yadaihi ngangkat tangan lorone musolli utawa wong kang salat. Hadwa mangkibaihi ngepasi marang pundak lorone wong utawa wong kang salat. Fi kullin ing dalem saben-saben minat takbirati saking pira-pira takbir. Setiap takbir itu disunahkan mengangkat tangannya. Wa wad'u yadaihi lan nyelehake tangan lorone musolli baina kulli takbirataini ing dalem antarane saben-saben takbir loro. Tahta sadrihi ana ngisore atau ing dalem ngisore dodone musolli. Jadi setiap takbir ngangkat tangan, setelah ngangkat tangan diletakkan di bawah dada. Takbir lagi, bawah dada lagi. Takbir lagi, bawah dada lagi. Terus wal israru lan nglirihake lil qiraati marang bacaan walau lailan senajan ing dalam waktu bengi. Salat jenazah itu meskipun dilaksanakan di malam hari tetap bacaannya adalah sir. Ya, imamnya membacanya sir, tidak keras. 5 krono keterangan sahih kang sahih apa ma an Abi Umamah saking sahabat Abi Umamah radhiyallahu anhu anna dzalika minas sunnati yudawuh anna dzalika setemene utahe mengkono-mengkono al israr nglirihake mau iku minas sunnati setengah sangking sunnai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus wa ta'awudhu lan disunahake maca a'udzu billahi minasyaitonir rajim lil Fatihati kedue Fatihah. Artinya sebelum membaca Fatihah disunahkan membaca ta'awudz. Li'annahu krana setune ta'awud iku min sunaniha setengah sangking pira-pira sunai al-Fatihah. Wala tatwila lan ora ana ndawakake iku maujud fihi ing dalem ta'awud. Misale didawak a'udzu billahi minasyaitonir rajim didawakno a'udzu billahis samiil alimi minasyaitonir rajim. Biasa saja yang ta'awud yang a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dunal istiftahi
dudu maca donga iftitah. Jadi disunahkan membaca ta'awudz dalam sholat dalam membaca Fatihah ketika sholat mayit, tetapi tidak disunahkan membaca doa iftitah. Wasurati lan dudu maca surat. Demikian juga tidak disunahkan membaca surat. Wa in shalla senajan salat sapa wong ala ghaibin ing atase wong kang ghaib. Meskipun salatnya itu adalah salat ghaib. Li anna mabnaha karena setuna tenggon jumenenge salat iku alat takhfifi ing atase ngentengake ma'amkana selagi nekongang apa takhfif. Sholat jenazah itu kalau bisa dasarnya itu adalah justru meringankan, jangan memberatkan. Artinya jangan lama-lama ono doa istiftah atau iftitah terus maca surat macam-macam, itu tidak disunahkan. Jadi cukup Fatihah, setelah Fatihah takbir lagi. Wa yustaratu lan disyaratake fiha ing dalem sholatul mayit apa syurutus sholati pira-pira syarate sholat. Syarat-syarat sholat mayit itu sama dengan syarat-syarat sholat yang lainnya. Ya harus bersuci dari hadas besar, hadas kecil, pakaiannya suci, tempatnya suci, ya harus menghadap kiblat, tumak ninah, ya, semuanya itu menjadi syarat-syaratnya sholat. Li'annaha karena sebenarnya sholat mayit iku sholatun sholat, karena memang meskipun tidak ada rokaatnya namanya tetap sholat kan. Usolli apa niku sunnatal mayyiti atau sunnatal mayyiti, sunnatal janazati fardhu kifayatin, namanya itu sudah sholat. Wa yustaratu lan disyaratake aidon halimaneh apa taqaddumu ghuslil mayyiti, dhisikake ngedusi mayit. Artinya sebelum dimandikan jangan disolati, ya, itu syaratnya mayit sudah dimandikan. Au tayammumi utawa nayamumi mayit bisyarti kelawan syaratnya tayamum la takfinihi dudu dhisikake ngafani mayit, ya. Yang penting sudah dimandikan, ya. Meskipun belum dikafani boleh disolati, tentu ditutupi, ya. Lakin tetapi ini tukrahu dimekrohake apa sholatu sholat alaihi ing atase mayit qabla takfini ing dalem sedurunge dikafani. Jadi syarat sholat mayit itu sing kudu mayit harus sudah dimandikan, ya. Jadi kalau Anda takziah mau nyolati tanya dulu itu mayit sudah dimandikan atau belum. Kalau belum ya belum bisa disolati, ya. Wah aku kesusu tak solati dhisik wae sebelum dimandikan, ndak boleh, ya, syaratnya harus dimandikan dulu. Nah sudah dimandikan tapi belum dikafani boleh disolati, tapi makruh, ya, tapi makruh. Makruh ya aja dilakoni, wong makruh niku perkara sing ora disenengi, makruhun
perkara sing ora disenengi. Lah arep nyeneng-nyenengno mayit, arep ndongakno mayit kok nglakoni barang sing makruh. Wa yusallilan nyolati jawazan kelawan menang sapa man wong yakti kang teka sapa man alal ghaibi ngatasé wong kang ghaib, mayit kang ghaib an imaratil baladi saking keramaiane negara ausuria utawa batese imaratil balad wa alal madfuni lan ing ngatasé wong kang wis dipendhem fil baladi ing dalem siji negara. Lima krana keterangan sahih kang sahih apa ana temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku salat sapa Kanjeng Nabi ala Najasyi ngatasé raja Najasyi Ethiopia bil Madinati ing dalem kota Madinah. Artinya Kanjeng Nabi salatnya di Madinah, yang meninggal padahal di Negus di Ethiopia. Yauma mauti dalam dinane matine Najasyi bil Habasyati ana ing tanah Habasyah. Jadi Najasyi itu raja Najasyi ya. Dalam bahasa tulisan Latinnya biasanya disebut dengan Negus. Fakharaja mongko metu bihim kelawan para sahabat ilal musalla marang musalla. Fakharaja mongko napa miyos sapa Kanjeng Nabi bihim kelawan para sahabat ilal musalla marang musalla. Wasofalan gawe sof sapa Kanjeng Nabi bihim kelawan para sahabat. Wa kabbara lan takbir sapa Kanjeng Nabi arba'a takbiratin kelawan pawat pira-pira takbir. Kapan itu? Wadzalika ta mengkono-mengkono shalla ala Najasyi iku fi Rajab ing bulan Rajab sanata tas'in ing dalem taun 9 Hijriah. Wa anna ulan semene utawi Kanjeng Nabi iku salat sapa Kanjeng Nabi alal kubri ngatasé kuburan. Salat ghaib itu boleh karena dulu Nabi juga ketika Raja Najasyi meninggal, yang mereka Muslim ya, asal yang meninggal itu Muslim, boleh kemudian sholat ghaib. Sholat ghaib artinya sholat mayit di mana mayitnya itu tidak berada di hadapan orang yang sholat, itu namanya ghaib. Nabi dulu menyolati Raja Negus dari Habasyah ketika dia mati pada hari itu, yaitu pada bulan Rajab tahun 9 Hijriah. Demikian juga Nabi juga pernah sholat di atas kuburan orang yang sudah madfun ya, misalnya ketinggalan orang mau nyolati, ternyata sudah dikubur, boleh datang ke kuburan, tapi bukan kuburan yang sudah bertahun-tahun. Artinya nanti ada ketentuan siapa orang yang boleh sholat, itu yang orang yang pada hari kematiannya itu memang dia sudah menjadi orang yang memenuhi syarat untuk mendapatkan fardu kifayahnya sholat mayit. Baik sing wis sedo 30 tahun yang lalu sampai teko ning kuburan terus disolati ya ndak boleh. Wa inna ma yusolli lananging pestine nyolati alaman ing atase pira ing atase wong-wong dukira kang wis den tutur sapa man. Sapa sing nyolati man wong kana kang ana sapa man sing mburi niki ana iku min ahli fardhi sholati saking ahline fardune salat.
alaihi ing atase mayit yaumal mauting dalam dinane kematian. Nah, yang nyolati itu adalah orang yang pada hari itu, ya, ini keterangannya, yang pada hari kematiannya itu dia memang orang yang min ahli fardhi sholah. Artinya ada orang meninggal jam 10, ya. Terus ada tetangganya masih kafir. Lah begitu meninggal, lalu sore atau jam 12 dia masuk Islam. Pada jam dia meninggal itu dia belum ahli fardhi sholat, ya. Ya tidak boleh nyolati. Ai waktahu tegese ing dalem wektune yaumil maut. Li'anna ghairahu krana sakliyane man iku mutanafilun wong kang nglakoni kesunahan. Wa hadhi yutai salat mayit iku la yutanafal ora digawe kesunahan apa biha hadhihi shalah. Fatamtani umangka kacegah alal kafir ing atase wong kafir wal haidhi lan wong kang haid waqtal mauting dalam waktu matine mayit. Waktu ketika mati itu dia kok masih kafir, maka dia tidak punya, bukan termasuk min ahli fardhi sholah. Ada ibu-ibu suaminya meninggal pada hari itu kok masih haid, ya sudah, yamtani'u alal kafir wal haid, ya, pada hari dimana dia meninggal kok suaminya meninggal dia masih haid, berarti dia tidak termasuk orang yang ahli sholat mayit. Wa alaman lan ing atase wong balaga kang baligh sapa man au afaqa utawa waras sapa man ba'dahu ing dalem sause yaumal maut, ya. Hari ini mati ternyata besoknya dia baru baligh, ya. Hari ini bapaknya meninggal, baru besoknya dia balik, besok malamnya dia misalkan mimpi basah untuk laki-laki. Wa qabla al-ghuslan yang dalam sedurunge didusi, ya. La alan nabi ora ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fala tajuzu mongko ora wenang apa as-shalatu salat ala qabrihi ing atase kuburane Kanjeng Nabi kasairi kuburil anbiya'i kaya sekerine pira-pira kuburane para nabi alaihim mugi tetep ing atase al anbiya apa as-shalatu rahmat ta'zim wassalamu lan rahmat keselamatan. Kenapa tidak boleh sholat nyolati para nabi itu? Ya cuma sekliwat matine. Lila'nihi krana nglaknate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al yahuda ing pira-pira wong Yahudi wan Nasara lan wong-wong Nasrani litiqadim krana ngalape Yahud wan Nasara kubur anbiya'i ing pira-pira kuburane para nabine anbiya Yahud wan Nasara ngalap masajida ing dadi pira-pira masjid. Wali analan krana sunah ingsun niku lam nakun ora ana sapa ingsun ora ana iku ahlan wong kang ahli lil fardhi marang keparduan wakta mautihim ing dalem wektune sedane Kanjeng Nabi. Lho, wektune Kanjeng Nabi sedo kita belum ada, ya, maka ketika kita sudah dewasa hari ini, ya, karena Nabi sedo itu sekian 1000 sekian tahun yang lalu, ya. Pada saat itu kita belum ada kok tiba-tiba nalikane umroh haji ziarah ning Kanjeng Nabi, oh aku tak nyolati Kanjeng Nabi ning makame Kanjeng Nabi. Ya ndak bisa karena pada saat sedonya Kanjeng Nabi kita belum termasuk orang yang min ahli fardhis sholati alaihi.
Wa aulan nasi utawi luweh utama-utamane menungso bis sholati kelawan nyolati alaihi ing atase mayit ai al maiti tegese ing atase mayit. Iku asobatuhu piro-piro kerabate mayit li annaum kronos tunate asobatuhu iku aqrabu luweh parek wa asfaqulan luweh welas. Artinya kenapa kok yang berkewajiban untuk yang paling utama untuk nyolati mayit itu adalah asobatul mayit, kerabat dekat ya. Asobah itu orang yang memiliki hubungan dekat ya, kepada mayit. Kenapa kok para kerabat dekat yang lebih berhak, lebih utama untuk nyolati? Karena mereka lebih dekat dan lebih asfaq, lebih memiliki rasa kasih sayang terhadap mayit itu. Nah, orang kalau ketika misalnya bapak nyolati anak nyolati bapak, itu kan harapannya itu adalah sangat ketika sholat itu timbul rasa kasih sayang yang luar biasa. Fayakunu mongko ana apa du'auhum du'ane asobatuhu iku aqraba luweh parek lil ijabati marang diijabahi. Nah, sing donga niku luweh rasa welase marang wong sing disolati niku luar biasa doanya, maka akan lebih diijabahi. Jadi ini ada aturan siapa yang berhak nyolati. Artinya kalau jamaah ya sing ngimami niku apike niku sapa? Ya al aqrab fal aqrab. Sing paling parek hubungan kekerabatannya. Wa yuqaddamu lan didhisikake minhum saking asobatuhu sapa al aqrabu wong kang luwih parek fal aqrabu mongko kang luwih parek. Contohnya kal abi kaya bapak, summa abihi mongko nuli bapake bapak. Jadi pertama bapak, terus mbae. Wa in alalan sak penduwur. Sak penduwur itu berarti bapak, mbah, terus buyut. Li annal usula krana setemene utawi pira-pira usul itu artinya pokok. Yaitu bapak itu kan pokok, dhuwure bapak mbah iku asfaqu luweh welas asih. Artinya bapak mbah itu kepada anaknya, kepada cucunya kan luweh welas asih. Sumal ibnu mongko nuli anak. Lah niki penting ya. Bapake mati, nek iso ya sing nyolati pertama adalah mbae. Ada seorang laki-laki meninggal, sing ngimami sing apik bapake sing mati niku. Setelah itu anak laki-lakinya ndak ada. Summa ibnuhu mongko nuli anak lanange al ibn. Berarti putu lanang, putu saka anak lanang. Wa in safala senajan lan wa in safalan sak pengisor terus ke bawah ya. Jadi pertama usul, yang kedua adalah furu' dari anak. Sumal akhu mongko nuli durul ranang asyakiku kang napa tunggal kandung ya. Terus setelah bapak anak, kemudian saudara kandung, saudara laki-laki kandung. Summa li abin mongko nuli dulur lanang sebapak.
Summa ibnul akhi asyakik mongko nuli anak lanange dulur kandung. Summa ibnul akhi mongko nuli anak lanange dulur li abin kang sebapak. Summa baru terus baru summa amun mongko nuli paman. Pamane mayit niku wau. Summa ibnu amin mongko nuli anak lanange paman. Kadzalika kaya mengkono-mengkono fal aqrab al aqrabu fal aqrab, artinya terus berurutan begitu. Wa hakadzalan kaya mengkono-mengkono sak teruse. Jadi ini ada ilmu ya di dalam menyolati mayit. Itu yang paling utama untuk nyolati itu adalah pertama bapaknya mayit, yang kedua kakeknya mayit, yang ketiga anaknya mayit, anak laki-lakinya. Maka perhatikan anak-anak laki-laki ketika bapaknya meninggal, ojo ditinggal lunga ya. Sing nyolati sing lebih utama itu adalah dia ya. Karena apa? Kalau bapak mendoakan anak atau anak mendoakan bapaknya itu lebih ada welas asih kepadanya, maka doanya lebih diijabah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Termasuk ndongakno barang ndongakno mayit niku sing utama ya anake ya, anake ndongakno bapake. Nah, saiki ada tren baru, orang mendoakan bapaknya, anake ngundang tamu pirang-pirang kon kataman Quran, anake dhewe ora maca, anake malah dolanan ngobrol karo kanca-kancane, wong liya kon ndongakno iku ora utama. Sing utama niku anake. Dalile juga waladun sholihun yad'ulah. Sing donga sing amal jariyah niku sing ditampa karo mayit niku inggih menika dongane anak sing soleh sing gelem ndongakno marang mayit niku wau. Terus walawij tama'alan lamun dadi kumpul sapa ibna amin anak lanang lorone paman, ahadu makang utahe salah sijine ibna amin iku akhun dulur lanang li umin kang seibu kudima mongko didhisikake sapa ahaduhuma. Kenapa litarajjuhi krana unjune ahaduhuma? Unju niku keunggulane biqarabatil ummi kelawan hubungan kekerabatane ibu, wa illam yakun senajan ora ana iku laha kedue apa dakhlun. Artinya dakhlun niku termasuk di dalam hitungan tadi, guna ing dalam kene-kene panggonan summadawul arhami mongko nuli pira-pira wong kang duwe tang dadi dawil arham. Dawil arham itu artinya saudara, tetapi yang tidak termasuk, kalau dalam istilah waris, yang tidak termasuk dawil furud ya, yang tidak termasuk mendapatkan bagian-bagian hitungan warisan. Al aqrabu kang parek fal aqrabu mongko nuli kang luwih parek fayuqaddamu mongko didhisikake sapa abul ummi bapake ibu, summa banul banati mongko nuli anak lanange anak-anak wedok. Jadi pertama ya tadi dijelaskan yang berhak untuk nyolati paling utama adalah al asobat ya, orang-orang yang hubungan dekat, yang itu memang termasuk gampangannya itu kalau disamakan dengan
hukum waris orang-orang yang mendapatkan dawil furud, ya, orang yang mendapatkan bagian-bagian dalam waris yang disebut asobat. Lalu setelah itu habis, maka turunnya kemana? Dawul arham, orang-orang yang punya hubungan kekerabatan dekat dengan mayit tapi tidak termasuk dawil furud, ya, tidak termasuk asobah. Itu juga berlaku yang dekat lebih dekat, ya. Maka yang didahulukan abul bapaknya ibu, summa banul banati, anak-anak laki-laki dari anak perempuan, berarti cucu laki-laki dari anak perempuannya mayit. Alama ing atase keterangan fil dzakhairi kang ana ing dalam kitab Az-Dzakhair. Summal akhu mongko nuli dulur lanang lil ummi kang saibu. Summal khalu mongko nuli paman saking ibu. Summal amu mongko nuli paman lil ummi kang saibu. Jadi urutan terus niku. Nah ini perhatikan keterangan berikut. Wala haqqalan ora ana hak iku maujud huna ing dalam kene-kene panggonan lil wali kedue wali, maksudnya pemerintah, pejabat, ya kan. Wala li imamil masjidi, demikian juga tidak juga punya hak imam masjid, ketua takmir didahulukan, tidak, ya, tidak. Yang didahulukan sekali lagi adalah zawil asobat. Lalu kalau tidak ada zawil arham. Jadi artinya apa? Untuk sholat mayit itu tidak mendahulukan orang yang memiliki posisi di dalam pemerintahan. Demikian juga bukan imam masjid, bukan takmir masjid, ya, tetapi orang yang lebih dekat hubungan kekerabatannya, ya. Ini ternyata penting, ya. Artinya yang paling awal-awal nyolati harus mereka lah, kecuali kalau kemudian karena yang meninggal itu tokoh masyarakat yang sholat berkali-kali, ya sudah, setelah itu baru kemudian untuk orang-orang umum, ya, diberlakukan, yang kiai-kiai yang imami. Tapi yang paling utama itu adalah orang yang punya hubungan kekerabatan. Iki ilmu, ya, artinya perlu ditradisikan, ya, apalagi di keluarga-keluarga santri perlu ditradisikan. Yang nyolati paling pertama itu bapaknya mayit, kakeknya mayit, anaknya mayit, dan seterusnya, ya. Jangan sampai didahului oleh orang lain, ya. Wa kadzalan kaya mengkono-mengkono lahaqqa ora ana hak iku maujud li zauji kedue bojo lanang awis sayyidi utawa sayyid in wujida lamun ditemokake sapa ahadun wong siji minal aqaribi saking pira-pira kerabat. Bahkan, ya, suami itu tidak dihitung, ya, tidak dihitung sebagai orang yang memiliki kekerabatan, ya. Jadi kalau ada misalkan istri meninggal, maka yang lebih berhak untuk nyolati itu adalah bapaknya si perempuan itu, kakeknya si perempuan itu, anaknya si perempuan itu. Bahkan suami itu tidak terhitung. Itu kalau ada salah satu dari kerabat, ada anak laki-laki, maka yang lebih utama adalah anak laki-laki. Oh, itu. Wa illa lamun ora wujida kudima mongko didhisikake sapa zauj utawa sayyid
alal ajanibi ing atase wong-wong liya, kecuali ndak ada ya anaknya masih di pondok atau anaknya ndak bisa nyolati ya, bapaknya sudah meninggal, adanya orang-orang lain yang tidak yang tidak punya hubungan kekerabatan, ya tetap didahulukan suami atau sayyidnya dari budak itu. Wala limra'atin lan ora ana hak kedue wong wedok ma'adzakarin sertane wong lanang. Artinya kalau ada kerabat-kerabat yang laki-laki, yang perempuan-perempuan itu ya di belakang saja. Wa illa lamun ora ma'adzakarin, artinya tidak ada laki-laki, tidak ada, kudimat mongko disiake sapa mar'ah bitarti bidzakari kelawan bitarti bidzikri kelawan urutane nutur asabiki kang dhisik. Ternyata begitu ada orang meninggal, keluargane sak kampung kono wonge dulur-dulur ana wedok kabeh, maka diatur tetap didahulukan seperti urutannya laki-laki ya, atau bitarti bidzakari kelawan tertibe wong lanang asabika ngaus dhisik. Berarti kalau lanang tadi urutan pertama bapak, karena bapak ndak ada, kakek ndak ada, berarti ibunya atau neneknya. Anak laki-laki ndak ada, anak perempuannya. Anak perempuan tidak ada, adanya anak perempuannya, anak perempuan, terus begitu. Tapi itu kan tidak mungkin ya, pasti namanya keluarga pasti banyak orang laki-laki. Ini artinya ya, aturan ini kan berarti mengharuskan semua anggota keluarga itu harus sudah belajar ilmu nyolati mayit. Wala liqatilin lan ora ana hak kedue wong kang mateni. Sing mateni ora kena disiki nyolati malah. Wa aduin lan mungsuhe, wa nahwi sobiyin lan sepadane anak cilik. Wong cah durung do balik. Sing nyolati mungsuhe ora didongakno malah dipasotake ya. Walawis tawalan lamun podo sopo isnani wong loro fi darajate ning dalam derajate. Artinya ono anak loro lanang kabeh ya. Derajate kan podo berarti anak semuanya. Kudima mongko didhisikake sapa al adlu wong kang adil. Adil itu artinya ya orang yang perilakunya baik, bukan fasik ya, bukan orang yang fasik, sing paling soleh lah. Terus al asanu kang luweh tuwa, luweh dhisik fil islami ing dalam islami ya. Al asanu ngene, al asanu lan didhisikake sapa wong kang luwih tuwa, luwih dhisik fil islam ing dalam Islam, ala afqaha ing ngatasé wong kang luwih fakih minhu tenimbang saking al adl. Orang yang lebih tua itu lebih didahulukan daripada yang afqah, khusus untuk sholat mayit ya, khusus untuk sholat mayit. Kalau kemarin ketika membahas tentang sholat itu jamaah itu yang didahulukan adalah daripada orang yang lebih tua, lebih didahulukan al-afqah, orang yang lebih faqih. Tapi untuk sholat mayit itu yang lebih tua, yang lebih didahulukan. Bi khilafi ma kelawan berbeda ni perkara marra kang wis liwat apa ma fi sairi sholawati ing dalem sekerine pira-pira salat. Kenapa kok yang lebih tua yang didahulukan di sholat mayit ini ya?
Li'annal gharda krana temene tujuane guna ing dalem kene panggonan iku ad-du'a ndongaake. Jadi ternyata untuk sholat mayit itu yang didahulukan adalah yang lebih sepuh ya, daripada ada orang lebih pinter tapi lebih mudah, didahulukan yang lebih sepuh. Karena apa? Tujuan dari sholat mayit ini adalah doa, mendoakan mayit. Wa du'aul asani utawi dongane wong kang luwih sepuh iku aqrabu luwih parek ilal ijabati marang diijabahi. Oh, ngono alasane kenapa kok yang lebih sepuh? Karena artinya yang lebih sepuh itu tadi urutannya adalah setelah dihitung dari kekerabatan dulu ya. Jadi ini jangan dicampur. Tadi kan ketentuannya yang lebih utama adalah asobatul mayit. Asobatul mayit itu siapa? Bapak, kakek, atau anak, atau cucu ya. Artinya kalau ada anak banyak ya, anak banyak, bapak ndak ada ya, bapaknya mayit sudah ndak ada, anak banyak, yang didahulukan tentu anak yang lebih tua, bukan yang paling pinter itu. Karena apa? Karena yang lebih tua itu aqrabu ilal ijabah. Wa yuqaddamu lan didhisikake sapa al-adlu wong kang adil, al-khurudul kang merdeka, al-abadu kang adoh, alal qinni ngalahake ngatasé kawula sing murni, al-aqrabi kang luwih parek. Artinya ada laki-laki dekat hubungan kerabatnya tapi dia budak, harus didahulukan laki-laki merdeka yang adil meskipun lebih jauh hubungan kekerabatannya. Wal afqahi lan luweh faqih, wal asani lan luweh tuwa. Budak lebih dekat tapi budaknya pinter, lebih senior, tetap yang didahulukan al-adl al-khur. Li'annahu karena setemene al-adlul khur iku al-yaku luweh layak ya. Al-yaku luweh layak bil imamati kelawan ngimami, li'annaha karena setemene al-imamah iku wilayatun termasuk bangsa wilayatun kekuasaan. Artinya al-wilayah itu al-yaku lil hur lil adil hur dibanding dengan al-qin al-aqrab. Wa fa in istawau fi jami'i ma dzukira wa ghairihi wallahu alam bissawab.